Donc azul d aḥmayan akk i wid ɣ-iḥemmlen. Akka, tikwal ur nettestafa ara. La preuve, ay atmaten, kan ad wen-d-iniɣ xedmeɣ la journée. Xedmeɣ di 10 armi d 6. Mbeɛd ssawlen-iyi-d. Aql-i ruḥeɣ-d 50 kilomètres à peu près. Diɣ takit ad rnuɣ la nuit-agi, xedmeɣ. Kmaṣiɣ 19h30 alamma d ṣṣbeḥ 6h du matin. C'est un plaisir. L'essentiel, tella lxedma, tella ṣṣeḥḥa, tella lehna. D ayagi, d'ailleurs, d ayagi akk i d le plaisir-inu di ddunit, lxedma. J'aime bien, j'aime bien travailler. Donc, aql-i la pépinière. La pépinière Lidl. Donc, aql-i di berra. Di berra, aql-aɣ nɛus. Ad nɛass les fleurs-agi. Alamma d ṣṣbeḥ. Illa wakal, atan Lidl. Ad tt-nwet daxel n tkeṛṛust. Mbeɛd ad k-qqaren acuɣer yerbeḥ Ḥmed Aberkan. Acuɣer yerbeḥ? Parce que yeɛteb. Aql-aɣ neɛteb, atan barricade-aɣ-d akk ayen tagi. Atan Lidl. Atan akk ijeǧǧigen. Donc c'est une pépinière. Ad tkumaṣin azekka. Et voilà, donc aql-i ɛusseɣ. Ɛusseɣ ama d akuren. Ḥmed Aberkan ad iɛass Iṛumyen ama d akuren. Ad ken-id-tas teqraḥ. Kan meqqar ad d-inin, ya ttɛasseḍ iɛerbuben ama d akuren. Aḥeqq Rebbi, ar maɛlic. Kan ad k-ceggɛen ad tɛasseḍ di Lezzayer, ha? Tɛasseḍ leǧwameɛ, agent de sécurité, maca d akuren daxel lǧameɛ. Agent de sécurité deg winat, amek i sen-qqaren akken, neḥni nessen akk ssaɛa, iɛessasen. Tɛasseḍ timeqbert-nsen, ama d-skeflen imerḥumen, ad xedmen yis-sen iḥeckulen. Aḥlil. Aya tɛasseḍ, iwi, attan tejnant, ay acki-tt ay atmaten. Qqaren tajnant, taferrant i s-qqaren akk la plupart. Taneqlet, ay tura, kada wa kada, ay atmaten i teswa. Acu kan, rebbaɣ-tent-id akk, nekk sɛiɣ-tent akk. Plante méditerranéenne, 34,99. 34 euros 99, taneqlet. Am tayet. Eh oui. C'est bien, hein? I wagi d acu-t? Wagi d, c'est des roses grimpantes. Rose grimpant, 13 euros 99. Eh oui, aql-i donc ar Ɛmer Belqis, la pépinière n Ɛmer Belqis, Tala n Ẓawec. Win yebɣan ad ṭumaṭic, les plants ṭumaṭic. Nekkini ay atmaten amek i xeddmeɣ. Nekkini, les plants-agi ur ten-id-ttaɣeɣ ara. Kul mi ara nečč taṭumaṭict deg uxxam, ttjemɛen-iyi zzerriɛa-nni, ttarraɣ-tt ar lfu. Ba, mi d-tefrari kan, ad tt-naqel ɣer lpu nniḍen, dɣa dayen. Ḥaca ifelfel ur nettaṭṭaf ara ciṭuḥ anda akka zedɣeɣ, nekkini semmeḍ cwiya lḥal. Voilà, barricade, barricade, j'ai barricadé ddunit. Voilà, ccɣel iǧadarmiyen-nni, inat, taxuxt, barricadiɣ-d akk iman-iw. Attan tmeɛzuzt-agi-inu daxel ad ṭṭseɣ. Bien sûr, ad neṭṭes ciṭuḥ, ɛni. Voilà, pour vous dire, pour vous encourager, les jeunes, aql-i 65 sna, mazal ur ḥareɣ ara ar lmut, neɣ ar lǧennet, neɣ ar Ɛezrayen, neɣ ar ǧahennama, neɣ, je pense même pas. C'est pour ça qu'il faut pas penser à lecɣal-agi. Tu es né pour vivre d'abord. Ad tɛiceḍ, ad txedmeḍ, ad tɛiceḍ, ad teččeḍ bien, ad tsuḍ bien, tu peux te permettre tout ce que tu veux. Ur ttraǧu, ur k-ttkellixen ara Inselmen ay ak-qqaren ad ak-d-ifk Ṛebbi. Ṛebbi dayen, ifka-k-id ar ddunit, iqejjaren, axlul, aldayen, et c'est bon. Ifka-ak-d lmux, ifka-ak-d, ruḥ ad tesxedmeḍ. C'est vrai. Tamurt-nneɣ, ur ilaq ara ad nexdem les gestes-agi, ad nreggel d tarewla. Non, ilaq ad neṣber, ad nexdem, ad nemyeḥmal wway-gar-aneɣ, ad nexdem l'union, qqaren-ak l'union fait la force, ad nili d tagmat, akka tettili tegmat-agi imuḍan akk, imuḍan-nneɣ ar ass-a n wussan, d nekkni, d Leqbayel i d-ijemɛen iṣurdiyen, ttawin-ten ar sbiṭarat. Akken ara nexdem l'union yiwwas, ad nesseɣli adabu-agi afuḥan amhersan, i ken-ittawin ar leḥbus, i ɣ-isekren ddunit-nneɣ, i ɣ-isekren lḥayat-nneɣ. Mi nekkni ufiɣ-d belli les Algériens kabyles ttaken-d iṣurdiyen i yimuḍan kabyles. Les Algériens, les Kabyles, ttaken-d iṣurdiyen i Ukabil. Les Kabyles musulmans ttaken-d iṣurdiyen. Mais quand il s'agit de l'union, ɣef ddewla n Lezzayer-agi i irekḍen tamurt taqbaylit, i ɣ-ittawin ar lḥebs, ulac l'union. Akin wihin d amakist. Amek d amakist? Kksen-ak yemma-k, kksen-ak tameslayt-ik, baba-k, kksen-ak akal-ik, kksen-ak arraw-ik, la famille-inek, les coutumes-ik, les traditions i tesɛiḍ akk di ddunit ruḥent. Taqendurt n Leqbayel interdit, drapeau-inek interdit, tabernus interdit, mazal-ik aucun symbole-inek ur d-yeqqim ara. Même la JSK atan, waḍ acu xedmen, sterwsen-ak-tt. Wamma tura, ayen at lexla-inek, amaziɣ-ik, akal-ik, neɣ wigi akk ur d-nettader ara, bqa ɛla xir, ruḥen. Voilà, ay atmaten, nekkini heddreɣ-d ayen ttwaliɣ. Wa d-hedreɣ kan yiwet lḥaǧa nniḍen, teẓram akk. Si zik akkagi, d-hedreɣ kan ɣef ciṭuḥ ɣef les Algérois-agi i ɣ-iḥettben toujours. Nekkni n wedrar ur nessin ara, ur nefhim ara. Nutni ssnen, fehmen. Wagi, ẓram di Ṭerkin i s-id-yeǧǧan, atan wagi tessnem-t akk. Di Ṭerkin i s-id-yeǧǧan, la majorité n wid ikecmen ar dihin, ḥesben-aɣ akk, imi d la capitale, ufan ǧeɛlen wissen d acu anda wwḍen. Netta la capitale-nni, lukan mačči d ṣḥab lǧebel-agi, ur tettexzisti ara, teṭṭef-itt Fransa. Donc, wigi, qa teẓren d acu-t. En plus, atan la capitale, awal yeǧǧa-t-id Bouteflika. Llan wid yettakren, llan wid yegnen. Wagi d l'Algérie. L'Algérie, la majorité, i k-t-id-yenna, nnefs yeṭṭes, nnefs yettaker. Akka d Lezzayer. Nnefs ara ttakren, nnefs yeṭṭes. Yeṭṭes s wacu? S tneslemt. Ad nettkellix s lmut. جهنم جزائرنا من جبالنا طالع قسما. Hada iɛsekriwen, c'est ça. Ha, ikaskiḍen. Yerna tettwalim, a Iqbayliyen, belli vous êtes vraiment encerclés, hein. Vous êtes colonisés, tettwalim iman-nwen belli tettwasteɛmrem s Izzayriyen, tettwasteɛmrem jusqu'à présent s Iɛerbuben, s kra n win ad d-iruḥen ad ken-yesteɛmer. D acu i yettagad bnadem? Yettagad aqbayli ma yuɣal d ineslem. Yeggumma ad yefhem akken i s-d-tekkiḍ d asawen. Ad tɛerḍeḍ ad s-tfehmeḍ ɣef laṣel-is. Akini nekk d aqbayli d ineslem. Bon, d aqbayli d ineslem, d'accord. Mais aha, ɛiwen-iyi ɣef laṣel-ik. Ɛiwen-iyi ɣef tmeslayt-ik, ɛiwen-iyi ad d-nerr akal-ik. Mi nutni xaṭi. A nutni, lufan ad s-d-hedreḍ akka, yedden ccix n lǧameɛ, k-ittu ad iberrez. Ad tt-iwqeɛ, Allahu akbar. La preuve anda ssawḍen. Alamma ẓẓulen ara marcin. Acu wen-d-wwiɣ? Ha tẓallam, tettmarcim, txeṣrem. Ur ttẓallat ara, marcit ad twaliḍ, bla Rebbi ar trebḥem. Ruḥet akk ar les bars, ffɣet-d ad tmarcim, bla Rebbi ad d-tawim lḥeqq-nwen. Ad yili ula lmux-nwen izzenzen, icceɛceɛ. Wellah ar d ad d-tawim d lḥeqq-nwen di kullec. Ma tesweḍ ulac lxuf a win. Ma teẓẓaleḍ ad tagadeḍ. Lǧennet, ǧahennama, lmut. Ama tneqqim, atan tekrubiḍ. Meḥsub ur temmuteḍ ara akka en tant qu'Algérien. Tu es mort. Pour moi, tu es mort. Tu ne vis pas. Tura ma tettwaliḍ ara tqelqent wallen-ik. Akka yella Facebook, yella YouTube, yella Google, yella kullec, ur tettwaliḍ ara amek ttɛicin leǧnas nniḍen. Ad iniɣ gma, acu ara k-xedmeɣ? Acu ara k-xedmeɣ nekkini? Ad twaliḍ la différence entre tamɛict n tmeṭṭut n dagi akked tmeṭṭut-nneɣ. Comment la femme i txeddem dagi, tleḥḥu, i prend ses responsabilités, bla ma inehher-itt wergaz. Par rapport ar nekkni, ilaq ad tt-tnehreḍ, neɣ mulac ad s-semmin akka, neɣ ad s-semmin akka. Alors que dagi ttwaliɣ bla ma inehher-itt lɛebd, tleḥḥu weḥd-s deg yiḍ deg wass, tnehher, txeddem. Yerna wacu i heddren fell-as? Ara ttwaliɣ, ur ṣṣrent ara iman-nsent, ttlusunt akk ikiluḍen, ttlusunt akk presque ɛeryan, yerna ɛeddi qerreb-itt. Nekkni, lḥiǧab, lǧelbab, winat, yerna akkenni kmaṣen ad heddren fell-as. Ad txeddem wayen exprès, ayɣer ad tḥettmeḍ fell-as ad texdem, ih? Aḥlil d ara d-nini. Donc, ad nuɣal kan akken nella zik, d Iqbayliyen. Tfehmeḍ? Bon, mi teqqarem lejdud-nneɣ d inselmen, nekk lejdud-iw mačči d inselmen, parce que lejdud-iw ur kmaṣin ara di Rasul Muḥemmed, lejdud-iw kmaṣin uqbel Muḥemmed. D'ailleurs, ils ont tous refusé l'islam-agi. Am Dihya, am Masinisa, am, bon, Cicnaq, imir ulac-it. Wid i d-iḥeḍren akka ciṭiṭuḥ l'islam-agi, ils l'ont refusé. Teẓram Aksil d netta i yenɣan win i d-iwwin tineslemt. Tabunafaɛ-nni-nsen. Teẓram Dihya d nutni, parce que tugi-ten. Donc, lejdud-iw mačči d inselmen. Ma d lejdud-iw yellan d inselmen de force, forcé, bessif, widak, Allah ɣaleb, ur ssinen ara même pas d acu d lḥemdu. Ad s-tiniḍ ḥku-yi-d kan, ini-yi-d, ça veut dire quoi lḥemdu, Allah ma yeẓra. Cfiɣ-d nekk wid ittẓallan, imɣaren ittẓallan. Allahu akbar, ad iṣubb ar lqaɛa, ur yeẓri acu ad d-yini, ad iṣubb ar lqaɛa, ad d-yali, Allahu akbar, dɣa d ayen, yekfa taẓallit. Mi s-tenniḍ acu d-teqqareḍ akka, ini nniɣ-d lḥemdu. D aya. Ciṭuḥ-nni, yiwen wawal kan. Ad d-tinim d lekdeb. Tuɣal même tameslayt-nneɣ truḥ akk d isu. Nuɣal akk, ad d-ifk Rebbi ḥellu, yuɣal ccafuɛa. S tezmert-ik ad yuɣal s ṣṣeḥḥa. Yeɛni, in ca Allah. Lḥemdullah, nunez-as i Rebbi, ad yuɣal d lḥemdullah. Eh oui, acu ara nexdem? Voilà, puisque acḥal ayagi ur d-xdimeɣ ara live, donc je profite xedmeɣ-awen-d live-agi. J'espère ad wen-yeɛǧeb ciṭuḥ. J'espère ahat llan wid ad d-ilin ciṭuḥ allen-nsen, belli aql-aɣ di tmurt taberranit, ay atmaten. Mačči d aṛumi nekkini, d aqbayli. Fkan-iyi lqima, fkan-iyi leqder. Ceggɛen-iyi-d ad sen-ɛasseɣ lmagaza-nsen. Kada wa kada, ijeǧǧigen dagi, ma ulac akk une affaire de, ahat 60 000 euros. Fkan-iyi laman, la carte professionnelle, ma k-tt-fken si tesɛa laman deg. La boîte sécurité i k-d-iceggɛen ad tɛasseḍ si tesɛa laman deg. Le site-nni k-iqeblen, le patron de magasin-agi Lidl, ma ak-d-isiwel, ad k-d-ini, allez, bonsoir, ttekleɣ fell-ak, ad iruḥ ad iṭṭes sin imeẓẓuɣen. Wagi, je suis un étranger dagi. Di tmurt-iw, ay atmaten, din i ttḥussuɣ iman-iw d aberrani wala dagi. Dagi meqqar ma hedreɣ taṛumit, aql-i ar ɣur-sen. I tmurt-iw, Ad ruḥeɣ Friḥa ar Iɛeẓẓugen, ad d-iḥbes upulis, ad s-heddreɣ s taɛrabt. Nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Kul mitra s ubaraj. Warrak rayeḥ. Ar yemma n yemma-k. D tamurt-iw, ad ruḥ anda yeɛjeb. Sɛiɣ xali dihin, sɛiɣ xalti dihin, sɛiɣ weltma-s tmeṭṭut-iw dihin, sɛiɣ gma yezweǧ-d dihin, sɛiɣ, ad ruḥeɣ ar ɣur-s. Ttalaseḍ-iyi? Eh oui. Mais d la faute-nneɣ. Nekkni akk nettaḍsa-yasen. Ha? Ad d-immager dadda-s Ḥmed, ad isxunẓer fell-as. Ad d-immager dadda-s ccix lǧameɛ, ad s-izmumug. Wa s-irnu 20 000. Ha? Ad d-immager dadda-s Ḥmed Aberkan, ad iḍwer aqerruy-is. Ad d-immager dadda-s apulis neɣ dadda-s aǧadarmi, ad tafeḍ yuɣal d lqaɛa. Eh! Ad s-iḥku akk lḥayat, taddart-is, n wexxam-nsen, n weltma-s. Aḥlil. Truḥ sserriya n tmurt taqbaylit. Truḥ sserriya n twacult taqbaylit. Dayen. Nzenz nnif-nneɣ s yiman-nneɣ. Akka. Qebleɣ rregmat, qebleɣ aṭeyyeḥ, qebleɣ. Wallah, ma yeffeɣ sya, ma yekcem sya. L'essentiel, ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ, nniɣ-t-id. Uccah yehwa-yi. Voilà, aytmaten, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Xaṭer atan d ageffur. Ad kecmeɣ ɣer tkeṛṛust-iw, ad steɛfuɣ ciṭuḥ. Ad syiɣ, je vais me reposer un peu parce que la nuit est longue. Akka nḍewwer ciṭuḥ Facebook, TikTok, s ciṭuḥ la musique. Ad nwali akk ugad-agi d-ixeddmen di live, ḥemmleɣ ad sleɣ, llan ugad iheddren bien, llan ugad, yeɛni, llan les lives yeckiten. Smeḥsis-asen. Voilà. Ha-t-an ay atmaten, ad ken-ǧǧeɣ s la menthe-agi. Rriḥa yeck-itt. Ad ken-ǧǧeɣ akk s ijeǧǧigen-agi akk wagi. C'est des, c'est aromatique akk wigi. C'est des trucs, ilaq ad ten-tesɛuḍ akk deg uxxam-ik. Ad d-tḍilleḍ i ṭṭaq, ad d-tekkseḍ ciṭuḥ n wa, ad d-tekkseḍ wa, ad d-tekkseḍ wagi, ad txedmeḍ yes latay, ad d-tekkseḍ wa, seksu, ad txedmeḍ, ad d-tekkseḍ da, ad tesɛuḍ akk akka apuṭaji, am wagi yeck-it. Ha? Voilà. Ad truḥeḍ ɣer tmeqbert, ad tafeḍ akk wigi. Ad tafeḍ akk ijeǧǧigen-agi. Ay acekkiten akk, muqel, muqel, muqel. Ha? Truḥeḍ ad sen-tawiḍ i baba-k, i yemma-k ma temmut, i gma-k, i umeddakel-ik. Ad s-terreḍ akka bouquet de, yiwen ubuki lɛali, neɣ sin ibukiyen lɛali. Ha? Ad tnitwayeḍ akk ciṭuḥ aẓekka-ines. Ha? Ad k-isemmeḥ. Isemmeḥ kullec. Ah, muqel. Muqel, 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 muqel. Hat, tesɛiḍ akk ijeǧǧigen am wigi di tmeqbert. Ha? Ur k-ḥwaǧ, ẓriɣ deg uxxam ur k-id-ṣaḥen ara, parce que jamais Leqran ihḍer-d fell-as. Meqqar iẓekwan. Ad twaliḍ ǧǧuǧgen iẓekwan. Aḥlil. Awen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa, waḥeqq Rebbi ay atmaten, ar llan ijeǧǧigen ttnuzen, yerna ɣlayit, ha. Ar nekkni, ma neḥseb-iten akk, ar netterkaḍ-iten, ar nettɛedday, ad truḥeḍ tura ar Cɛufa, neɣ Lqahra, Cɛufa, Lǧemɛa n Sariǧ, Meqleɛ, akk Lǧahni, même di Bgayet, ha. Tfehmem ijeǧǧigen-agi cebḥen. Voilà. Ẓer acḥal yeswa akka yiwen win at leppu, waḥed 6 euros. Kuni wellah ma neḥseb-iten akk, ma nettxezzar ula d axezzar. Ḥaca ma tewwiḍ-d akka igerdan imecṭuḥen akkagi, ruḥen ttekksen-ten-id akkagi, ttwalin-ten lhan, ttekksen-ten-id. Dayen, nekkni ma tuqeɛ-d akk deg-sen akk. Ay ixeddem lislam. Ula d ajeǧǧig ur s-nefki ara leqder, ur s-nefki ara lqima. Hata, d ijeǧǧigen, c'est des pots, d ijeǧǧigen ttnuzen. Nekkni ula d iɛuras, yeɛni nekkni cfiɣ, nettelqaḍ-d iɛuras, nsett-it, tasulla. Aṭas iɣeddiwen i nsett. Tura ulac. Tura teqqarem ulac acu ara nečč. Meḥsub asmi yella Bumedyen, yella wacu ara nečč. I wasmi yella Butefliqa, yella wacu nečča. Ulac. N'a rien mangé. Ha lbirra, d ṣṣeḥ. Neswa, ad d-tiniḍ neswa, mi ur nečči ara. Ana aytmaten wid ixeddmen akk. Zik-nni iqwaren-nneɣ akk, yemma-tneɣ, setti-tneɣ, xeddment akka les roses-nni rouges. Ijeǧǧigen-agi xeddment. Xeddment magar iṭij, xeddment akka, akka d-ɛeddiḍ di taddart, c'est un plaisir. Tura mi d-ɛeddiḍ di taddart, ad d-tafeḍ les barreaux n wuzzal i leḥyuḍ, i ṭṭwiqan, ad d-ternuḍ lḥiḍ n 3 mètres. Mulac akin d-iwali lǧar-ik ar daxel tettetteḍ imensi. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Les barreaux s lxuf, u yerna d tamurt n lislam, ma k-d-ruḥ ad k-ɛerrin, bac ad teṭṭseḍ s sin imeẓẓuɣen, ama acu tegganeḍ ara. Dduḥen akka kuren. Ewi. Maca ad nexdem, neɣ d lekdeb? Akka, une famille qui avance, une famille qui recule. Aɣ-yawi Rebbi deg ubrid la famille-nni qui avance. D aya kan ad d-nini. Ulamma acu mazal tura nekkni, mazal-aɣ aviraj ad nɛeddi. Meɛna nekk ur n-ddin-aɣ ṣṣeḥ. Ur d-kkireɣ ara s la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ur d-kkireɣ ara inna ilayhi raǧiɛun. Ḥwaǧeɣ ara akk ad yili i lǧiha-inu, alukan ad meḍleɣ di lfusi. Ayen ɣer Rebbi daxel lebḥer, meqqar akk ur tẓerrem ara, ur tettwalim, ur tettruḥem ad d-teɣrem tasurt, neɣ ad terfeḍ taḍadect-ik dinna, ad txedmeḍ akka, ih, illa Muḥemmed Rasulullah, ḥna ddin ɣer Rebbi-nwen, ma illa Muḥemmed Rasulullah. Sen d acu-t Muḥemmed Rasulullah-agi, acḥal-agi leqrun yerra-k reṭṭal, mazal ad tettabaɛeḍ. Allez, bye bye, ay atmaten. Immut ur d-iǧǧi, iɛac ur yeksib. Axxam n lxali, ha-t-an amek i truḥ yid-neɣ. Ar tura. Kra n win yemmuten ad d-yeǧǧ tacekkart n ṛṛmel, tacekkart n ssiman, lkumca n ṛṛmel, taberwiṭ. Acu ttaǧǧan? Kemmel a mmi. Allez, kemmel. Jamais yekfa, la Kabylie d achantier. Akk les familles uɣalent d achantier. Am mmi-s, am baba-s, am jeddi-s, am arraw-is, am arraw n warraw-is. Ewi, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.